Es hat übrigens zuletzt a Update geben bei Creativerse. Pass auf. Und mit dem Update is a Karten gekommen. Zeig das. Das is die Karten. Da unten bin ich. Geil. Da drüben is gleich der Strand, gell? Da war ich schon mal. Zwecks dem Sand. Ja, scheiße, noch zwei. Da geht ja gar nicht vorwärts. Wir brauchen einen Leiharbeiter, der die Erde schaufelt. Zwei Omi, gell? Pass auf, den wieder zurück. Und da, wie gesagt, ich möcht a Lagerhaus bauen. Nicht tu ich grad schaufeln, gell? Pass auf. Damit wir zumindest ein bissel was gebaut haben. Okay, die rein noch. Und dann geht's wieder hinter. Pass auf, es geht ja. Es geht ja bis zur Lumite Mining Cell. Das ist die beste, gell? Mit der geht es also ziemlich flott. Ja, was ist denn das da? Eine glückliche Sau. Schwein, geh weg. Du störst. So, Mann, ich sperr die ein. Und grunz mir bitte nicht ins Ohr, gell? Das hab ich nicht so gern. Ich mein, wer lässt sich schon von einer Sau ins Ohr grunzen, ha? Okay, Buam. Jetzt wird gebaut. Pass auf, andersrum. Mach ich gescheiter. Ja, da in der noch. Da war ich noch gar nicht. Und das Deck ist fort. Nächster. Nein, geht da nicht hin. Ja, da schaut die Sau, wie ich Scheiße bau. Jetzt muss ich da noch ums Eck, ha? Schon, gell? Scheiße. Ich mein, da bin ich schon so weit. Aber keine Panik. Das, da packen wir schon. Allerdings gehen die Blöcke zur Neige, gell? 12 hab ich noch. Okay, pass auf, Nachschub. Scheiße, vergeht immer. 56, klar an die, ha? Wahrscheinlich nicht. Wobei, schön die Klammen. Hey, was ist denn das? Ein Klassiker. Die Rückkehr des Commodore 64. Ich mein, Legenden sterben nie, gell? Auf jeden Fall ist mein Weg fertig schon. Ums Haus herum führt der Weg herum. Weg das. Allerdings stört mir die Erde da, gell? Ich mein, die muss sowieso irgendwann weg. Pilze mein. Ich weiß net, kann ich schon anbauen, ha? Also e bissel Getreide anbauen. Ich mein, ich muss mich ja net zwangshaft ernähren, gell? Noch nicht, vielleicht gibt es noch. Aber trotzdem tu ich's gern. Jetzt hau ich mal das bis da hier weg. Weg das. Ich mein, da kommt noch mehr weg, schau, wie's da ausschaut. Gottes Willen. Ich mein, das dauert noch ewig. Aber wir haben ja Zeit, gell? Es läuft uns ja nix davon. Ah, das war die andere Höhle, ha? Und jetzt möcht ich dann da mein Lagerhaus bauen. Oh Gott. Das geht genau da rein. Wie mach ich das, ha? Das mach ich so, dass das mittig is, ha? Ungefähr. Ja, pass auf, das is die Mitte vom Haus, gell? Ich leg grad mal en Grundstein, damit ich mich auskenn. Ich mein, erst mal muss ich das ausmessen. Sag mal, Schwein, wo möchtest du hin? Verstehe. Ein echtes Baumschwein. Da is noch eines, seht das? Die nächste Baumsau. Ich müsste allerdings das mal weghauen. Scheiße. Pass auf. Auf in den Baum, hilft nix. Früher oder später stört er mich. Jetzt, wenn ich e Feuerzeug hätt, dann tät ich en anzünden, gell? Aber das haben wir nicht. Der hat mal wieder Bladelrupfer. Scheiße. Mein Leben im Baum. Aber bei zarten Klängen kann man schon mal im Baum leben, gell? Zumindest für kurze Zeit. Ich glaub nämlich, für das Lagerhaus werd ich e Bladeldach mache. Ich mein, Bladel hab ich genug. Damit die auch weiterkommen. Ein Großteil tu ich eh verheizen. Schau an, schau an. Bissel Holz. Oh Mann. Ich brauch e Heckenschar. Okay. Jetzt haben wir zumindest die eine Ebene weg, gell? Pass auf, Holz. Bissel Holz schot nie. Ja gut, ich lang das einmal. Jetzt hab ich mich dumm, ja, pass auf. Ich stürz mich in den Tod. Also echt Anlauf von da hinten. Und Yippie! Au! Haxn gebroche. Da hilft grad der Schwammerl, gell? Zum Betäuben. Die zarten Klänge. Schier ein Familiendrama. Ja gut, des muss aa mol sei, gell? Okay, wie gesagt, is des die Mitten. Die Mitten vom Lagerhaus. Und des wollt ich ungefähr, wollt ich des 20 breet bauen. Wie breet is denn des da? Pass auf, ich muss mol zählen. 15. Ja, sag mol, Schwein, was möchtest denn du? 15 breet. Des heißt, 20 geht net aus. Mache mer's 21, ha? Pass auf, 21. Dann heißt's in jede Richtung 10, gell? 10. Pass auf, Balken, gell? Ja, wart emol. Ja, wart emol. Ich möcht ums Haus, möcht ich ebenfalls e Hecken, oder? Eine Hecke. Da ja. Und 10. Ja, wart, den loss ich. Den loss mer. Jetzt hab ich da zum Haus, hab ich drei Blöcke Abstand. Sollt ich da mache? Drei Blöcke Abstand. Des heißt dann fünf, gell? Drei Blöcke. Bedeutet, da her. Und da her. Da kommt dann mei Haus her, gell? Scheiße. Geht genau da rein. Und des wollt ich 11 breet mache. Wie breet is denn des da? 11. Was is des? 11 breet. 11 breet. Klingt des, ha? 11. Ja, gut. Die Sau gibt mir recht. 11 breet. Oder mach ich's 13? Ja, des is die Frage. 11 oder 13? Ja, pass auf, erst mal ausmessen. Hey, sag mal, wie hoch? Des kannt ich eigentlich. Wie hoch is des da? 5 hoch. Ja gut, ich tät mal sagen, mache mer's genauso. Des sin 5, gell? 5. Da genauso. Geht des? Und dann hammer gesagt, 11 um. Müsst genau da sei, oder? Pass auf, nochmal 10. 11. Net, dass ich jetzt en Wumm einehau, gell? Un hinterher tut's mir leid. Ja, scheiße, Mann, schun, was ich so wegbauen muss. Aber das hilft nix. Jetzt hab ich's mir schon eingebildet. Jetzt hab ich das Schwein. Es spioniert schon. Es tut so unschuldig. Die verlogene Sau. Ey, wie? Was sagt er? Also, passt schon. Ja, gut. Ey, wie haben wir gesagt? Da her, gell? Wie spät haben wir's? 9:30, oh Gott. Jetzt muss ich mich dann schleichen, gell? Jetzt kommen gleich die Monster. Die haben mal wieder schlechte Laune. Pass auf, die Rhino. Ein Schwammerl und noch einer. Ja gut, gehen wir ins Bett. Bevor die kommen. Und wieder mal bei zarten Klavierklängen legen wir uns aufs Ohr.